Halo Polo, kembali lagi bersama kapal indah Nusantara di channel Peselia Family. Hari ini rencana kita memuat karnel ship to ship kayak ponton di Muara Tanjung Batu, Tanjung Redep, Berau, Kalimantan Timur. Kita muat sisa aja di sini, soalnya kemarin kita sudah muat di Apung, Tanjung Selor, Bulungan, Kalimantan Utara. Next, nanti kita bawa muatan ini ke Balikpapan atau IKN. Tetap ikuti proses pemuatan kita nanti sampai akhir, dari persiapan sampai selesai. Jangan di skip. Terima kasih. Terima Jong. Depan, spring. Damprat lanjut. Pas moncongnya. Ayo. Dayung dia, biar maju lagi. Itu pakai dayung.